Salsa sama Yuma dan ada siapa lagi? Aji. Wah, sekarang ada Aji ya guys. Kita mau unboxing kado-kadoan guys nih. Apa? Kira-kira dalamnya apa ya? Tadi ibu beli ini di pasar guys, tuh. Tapi ada babynya. Iya, ada Barbie-nya, kayaknya ini ada nomornya di dalamnya ya. Ya. Udah gak sabar ya? Ya. Iya, sebentar. Wah, rusuh banget guys, ada Aji. Biarin dulu, pinjemin dulu, gak apa-apa. Nah guys, nanti kalian dengerin dulu. Nanti kalian boleh dapetin ini asalkan bisa tebak nama-nama binatang ya. Oke? Setuju? Setuju ya guys? Ini nggak apa-apa, kasih pinjem Aji dulu biar nggak rewel ya. Ini namanya. Iya, sebentar ya guys, kita cari. Babynya ya guys. Iya guys, wah banyak banget guys, pokoknya Ada guys. sepatunya, ada mainannya di sini. Iya. Oke, sekarang tebak nama binatang. Nih, ini apa ya? Taruh sebentar. Ya, udah lihat? Udah ya. Nih guys, mereka harus tebak nama binatang ini apa? Apa coba tebak? Oke, Ate yang buka duluan sebentar ya. Oke guys, si Ate dapat ini guys. Ya, kita buka. Yang warna pink. Karena Ate udah bisa tebak ya guys, warna pink. Coba nih, ini dia guys. Kira-kira dalamnya apa ya? Kayaknya mainan doang deh. Ya, kita buka. Oh, ini boleh. Aji kasih satu. Ih. Nih Aji nih. Wow. Oh, Aji mau bonekanya guys. Oh my god. Oh, Aji mau ini ya. Oh, Tuh. dulu. Oh, Aji mau yang mana? Aji mau ini. Gelang. Coba kasih lihat teman-teman. Oh, Wah, guys, dapat ini iket rambut. Oh, gelang aja kita jadiin gelang. Wah, Ate dapat gelang, guys. Keren. Sekarang Salsa lagi ya. Udah siap belum? Salsa udah siap. Oke. Salsa udah siap, guys. Sebentar ya. Nih. Salsa, ayam goreng. Tuh kan. Wah, guys, di sini rusuh sekali ya, guys. Nih, udah lihat kan? Ya. Tebak nama binatang ini apa? Cacing. Wah, betul. Hore. Nah, kasih tuh. Suruh pilih warna apa? Hijau. Udah sama aja. Oke, kira-kira dalamnya apa ya, guys? Salsa dapat apa ya kira-kira? Sebentar dong, sabar. Atau dapat nomor nggak tadi? Nggak dapat nomor. Nggak dapat nomor, guys. Nggak dapat nomor ya? Kita taruh di sini dulu deh. Iya. Enggak, buka dulu udah. Wah, guys, banyak banget guys kado-kadoannya di sini, guys. Aku. Iya, sebentar. Susun rapiin. Tuh, susun dulu situ. Wah, Aji rusuh ya, guys. Aji duduk. Aji duduk ya, Ajinya duduk. Teman-teman, di dalamnya ada apa? Wah, kita intip dulu. Wah, guys. Ada mainan dalamnya. Wah, ini kayaknya pesawat-pesawatan deh, tapi harus dirakit ya. Iya. Wah, kita minta tolong Ainus buat rakit ya. Nah, sekarang ada lagi ya. Ya, guys. Sekarang ada lagi, tebak dulu nih. Nama binatang ini apa ya? Oke, tuh. Udah lihat belum? Udah? Sekarang kasih lihat teman-teman ya. Atau tebak nama binatang. Binatang apa ini? Gajah. Oh iya, guys, betul. Ini gajah ya, tuh. Atau pilih yang mana? Kucing yang macet. Oh, yang warna hijau. Yang warna hijau lagi. Warna apa? Terserah sih pilih. Kita buka unboxing. Unboxing. Kira-kira isinya apa ya? Dapat apa ya? Ayo. Dapat apa ya kira-kira? Om Masya. Om Saudara. Ya Allah, dapat apa ya Allah? Wah, guys, ternyata dapat pesawat juga. Nih, harus dirakit dulu, guys. Minta tolong Ainus lagi. Nih, ini punya Salsa tadi, guys, yang udah dirakit. Wah, Salsa mau terbang kemana nih pakai pesawat ini? Mau jalan-jalan kemana? Ke Bali? Bisa, berangkat. Tuh, guys, lihat deh. Wah, dapat pesawat, guys. Ini. Dapat. Sekarang tebak nama binatang lagi ya. Sekarang giliran siapa? Salsa ya? Salsa nggak? Giliran Salsa ya? Oke, giliran Salsa, guys. Sekarang ini apa nih? Udah lihat? Udah? Tahu? Ini nama binatangnya apa? Burung. Wah, burung, betul. Hore, dapat. Salsa mau yang mana? Mau yang kuning? Boleh yang kuning. Aji dapat apa, guys? Ikan. Wah, Aji dapat ini, lihat deh. Wah,
Aji dapat ini guys. Tuh, nih buat Aji. Tiup. Nggak apa-apa biar dia tiup sendiri. Wah. Rusuh banget ya guys. Aku. Iya sebentar, satu-satu, sebentar. Ayo Caca, buka. Bisa nggak? Wah kira-kira Salsa dapat apa ya? Bisa nggak? Nih, Kak, di bawahnya. Iya ini dibuka loh terus aja. Dirobek nggak apa-apa, dirobek. Dirobek nggak apa-apa. Iya nggak apa-apa. Wah guys masih banyak nih guys tuh. Kayaknya kita bikin 2 video ya guys. Ada part 2-nya nih. Yuk, aku. Wow. Ih apa nih guys? Wah ini krayon, ya nggak sih? Iya. Ini krayon Iya. buat gambar. Iya. Wah keren guys. Tuh lihat ya dapat 2. Ada warna kuning sama merah. Wah kuningnya samaan kayak warna baju. Wah keren. Sekarang ate lagi ya. Ini juga. Sekarang ate lagi guys. Ini juga guys. Kita taruh pesawatnya di sini. Ate sama ya gambarnya kayak Salsa ini, tau kan? Nah, ini apa gambar apa? Belum. Iya, burung juga, guys. Wah, tuh. Ate mau pilih yang mana? Yang warna itu, yang warna apa sih kuning ya? Sini bisa ayunan juga loh. Bisa apa? Ayunan. Nggak bisa dong. Ini masa pesawat bikin ayunan, guys? Gak bisa itu, bisanya gitu aja. Iya, as ketabrak. Terbang selalu. Iya, guys. Wah, banyak banget ini. Nih, guys, lihat deh. Wah, kepala. Bonekanya kayak gini. Kasihan banget, Banyak Neon. guys. Kasihan Kita banget, bisa guys. bawa lagi. Coba lihat. Tapi beda. Ini pesawat, ini ABRI ya? Bukan? Abi Oh, sama kayak Salsa ini. Tuh, guys, sama kayak Salsa. tapi ini bututnya panjang. Masa sih? Beda emang? Iya. Oh beda. iya. Nanti kita minta tolong Kak Yunus buat rakitin ya, guys. Tuh, yang tadi mana ya? Kok belum selesai ya? Wah, lama banget, guys. Yang satunya lagi dibikin dulu, guys, di pabriknya. Tuh, lihat deh. Ini punya Salsa. Sekarang kita Baju. enggak, sambung lagu ya. Jangan tebak-tebak nama binatang lagi ya. Boleh? Boleh. Siap. Sekarang Salsa dulu ya. Iya. Aku udah aja. Siapa dulu? Ate dulu boleh? Aku. Boleh. Boleh. Oke. Sambung lagu ya. Dengerin dulu nih. Iya. Balonku ada 5. Kepala warnanya. Betul, betul. Boleh pilih. Ning. Oke, kita buka warna biru. Iya betul. Itu warna biru ya guys. Kira-kira isinya apa ya? Ya. Kira-kira isinya apa ya? Wow. Wah, apa? Sama. Kayak siapa? Kayak siapa? Wah, sama kayak Aji guys. Tuh, ini warnanya hijau. Tapi ini kayak ada gambar Gajah. gajah. Iya betul, gambar gajah guys. Tapi ulang tahun. Wah, udah kayak tukang parkir ya guys. Kayak polisi ya. Oh, udah jadi. Oh ini guys, udah jadi. Ini punya Ate guys. Tuh, lihat deh, bagus banget ya. Warnanya biru. Tuh, ini Ada hadiahnya. coba-cobain. Sebentar, ada challenge-nya dulu. Sambung sambung lagu ya. Aku mau ke Bali lagi. Aji bisa duduk, tolong duduk Aji, duduk ya. 1, 2, 3. Oke, tebak lagu lagi ya, sambung lagu ya. Teman-teman, aku mau Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. naik teman istimewa, ku duduk di muka. Boleh buka. Ini. Wah guys, nggak ada yang dihukum ya guys, nggak ada yang dihukum nih. Dapat hadiah semua anak-anak. Wah keren. Aku. Kira-kira dapat apa lagi ya? Kalian kalau mau milih sambil dikocok-kocok ini nih, kira-kira dalamnya apa gitu. Kayak boleh pilih-pilih gitu. Apa? Gitu. Yuk, ayo cepetan. Iya sebentar nih, Salsa belum kelihatan dapat apa. Guys, Aji boleh duduk dong. Duduk Ajinya, temen-temennya nggak kelihatan soalnya. Iya, teman-teman nggak bisa lihat. Wah, ini mainan. Oh iya, yang bisa panjang itu guys. Ini tuh kayak yang bisa panjang itu. Sebentar, iya sebentar. Bunda, paling. Gini kan? Sebentar. Wow. Nggak bisa guys, ini kayak belum longgar. Sebentar ya. Ih, Sebentar. Iya, ibu juga tahu. Oh, Ji. iya. Pokoknya ini bisa dipanjang-panjangin gitu guys. Tutup, buka. Buka, iya betul. Wah seru banget ya guys. Masih banyak lagi nih. Aku. Oh guys, jadi ini tuh pesawat jet ya. Nah kalau ini kayak pesawat Ayo kita. biasa Yuk tuh. kita malam. Keren guys. Enggak sambung lagu. Sambung lagu aja. Oh mau merem aja.
Boleh kita tambahin ya guys. 1, 2, 3. Sebentar, sebentar. Sampahnya kita buang-buangin dulu guys. Sampahnya kita buang-buangin dulu yang sampah. Iya. Aji duduk dong. Aji ini rusuh ya guys. Dia nggak mau duduk. Oke. Boleh merem deh, boleh merem. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaknya sama deh. Tuh kan? Ini bolong-bolong kayak apa nih? Nggak tahu deh. Sama deh kayaknya, ya nggak? Udah, yuk. Nggak apa-apa deh, nggak apa-apa. Ini aja. Yang mana ini? Ini. Oke, buka ya guys. Ini kayak Ya Allah, kira-kira isinya apa ya? Oh, ini bisa diputer-puter juga loh. Bisa diputer. Iya. Coba kasih lihat teman-teman. Wow, jadi Wah guys, banyak. nggak ada yang dapat ini guys. Ini nomor 2 nih. Tuh, kayak buat main bola gitu. Mama jauh malam. Ya, masih sama kayak tadi. Ya, dapat pesawat jet guys. Oke guys, sampai sini dulu videonya. Jangan lupa Like.